mai lo loto e ala i lo whakatu. Na e sauni e whapenana la sia se la sana fau lo so fua whapenana. E whawhatai le tua i mea fau ma mea le lei ma mea sinsili. O ia tā pena ma wha sauni e mo oe mo a. O whapenana sauni e mo tātou le ainga o le tua. E le whiapu e mana tua. Le lofo le tua i tātou. E au ai o na tātou whawhatai e te ia i mea umba. Sauni leo lo lote e whawhatai atu e te ia. Ona lau atu e te ia o e lo tua. E te ia i whawhatai e te ia. O lo atua o te
so glad to see you again. Hallelujah. Hallelujah. Oh, yes, Jesus. Taylor, I'm a violent war far. Little all lima little tanto yai. As some one lay later sang. Who at the tell you burn everything to Sangalentene. Or level tato so polia. Little sang folk. Amen. At a law, you know what I'm the fall for line. Nala to I Tio to a lela to Dear Fiaf, face out the England. I want you to shout from your heart. You know, shout a shout of victory. Amen. Well, I'm long on Manumalo. They're like Manumalo to what I'm talking about. To Sanga say, oh, and 5 minutes to Sanga. Amen. You tell you for your inner. Or Lela for loud Manumalo. Amen. Sauni Lolo Tanata. You can shout. Ilma Lossi and Natai. Well, let us ile tua le fa penana anga le leia toi. Ma fa ya tu le tua. I have the victory because of you. I gained the victory because of you, Lord Jesus. Ela fa tau pu tolu. Ola langa leo langa tana tama lo. Amen. Owa cha langa fa ya ina. Amen. Hallelujah. Tas. Lu. Tal.
Pepe se via via wa mama lutelele nei fatsa singa wa dio ma Yesu ale tuku ole kalesia haleluya osana le Pasiva Kasia Jesus. Mātou te alalanga ma mātou pepese. Ma mātou se siva ia te oe. Le tua o mātou loto ia, mātou te whai loa atua. O mātou loto o malia I mea lele. Oh yes, Father God. You are worthy, Lord. Saunia te whai nei lo o tua. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty.
song to him tonight. Hallelujah. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. Worthy is the Lamb of God. Worthy is the Lamb of God. Worthy to be praised. Worthy to be worshipped. Hallelujah. Glory. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. We praise your name. Oh yes, Jesus. Glory, glory. Hallelujah. Jesus, we praise you, Lord. Hallelujah. Oh yes, Father God. Oh yes, Lord Jesus. You are worthy. You are worthy, Lord. You are worthy to be praised. Ooh. Oh yes, Jesus. Oh yes, Father God. Bese oile tu oile bese fos. Sing a new song to him. Kerere sikoro shanda. Erere setere soko yara mama. Kitere so yara baba. Worthy is the Lamb of God. Worthy is the Lamb of God. Oh yes, Jesus. We praise you, we praise you, we praise you. Oh yes, Father God. Hallelujah. Oh yes, Lord. Glory, hallelujah. Holy, holy is the Lamb of God. Oh yes, Jesus. Oh. Tapua yatu oilo watu. Oh yes, Jesus. This is your moment with your God. Let's worship him. Exalt his name on high. Let his name be lifted high. Let's worship him from our hearts. Oh Lord, we worship you. We worship you, Lord. We exalt your holy name. We lift your name on high. People of God, let's worship him. Let his name be lifted higher. Oh, we bow down and we worship you, Lord. Oh, yes, Jesus. You are our King and our Master. We worship you.
Tapua yo I logo tua. We worship you, Lord. We worship you, Father God. There is no other God like you. There is no other God like you. You are worthy to be worshipped. You are worthy to receive all the glory. You are worthy to receive all honor, all power and dominion. You are worthy to receive it all. Ele ai sei sia tua e pei oi. Mato I forma mato tapua yatu yatu oelo mato tua. Oele mata I sau o meleli. Ole puna oele vaiola. E mai le vavau e o atu le whavavau. Oe lava ole alefa ole omeka. Ole amatanga male ngata. Ole momua male mulimuli. Ole tu oile ise ngata anga yowasu. Father God, you are holy. You are holy. You are holy. Holy is the Lamb of God. Matu ifo mafapupuna no watu yo. Olo nu'u malawi kalesia. Wana oi lava olo matu watua matu te ifo yai. Ole tua apera amo. Ole tua o isa akoma Yakopo. Ole tua oi mai le vavau e o atu le whavavau. Ele ai lava se tua e pei oi. Ole tua le na taitai a Israelu le au whani utu le au. Ma le afi whani utu le po. O elena e vailuaina le sami ma le iliti tai matutu. Ai sava vali lo nu o Israel. O eleo lo mato wifo ya imo mato whape atu. Le atua oe o mato watua. O oe o lo mato tupu mo lo mato wali mo lo mato whaola. Mato wifo ya te oe. Mato whape atu ma le ta elo mato loto. Mato te alo lofa ya te oe. We love you, Father God. We love you, Lord Jesus. We love you, Holy Spirit. You are our daddy. You are our Father. We come to you. Mato te malu ya te oe. Oe o lo mato wolotanga. Oe o le papa o lo mato wolotanga. You are the Lord in our shelter. You are the Lord in our shepherd. You are the rock in our strength. We bow down and we worship you. Father, we love you. This is the moment for him. Eval no nei e fetala ia o ia lo loto. Tato fifi le mulu mo le atua.
thank you, Holy Spirit. Tumau mai le ngalua lo bangang pa ia ele mene. Lona whaua wina se whae wina nei Sauniga. Ia mawalunga lo vi inga le atu. Mātou tapo inga le ia te oelo mātou atua. Father, we honor you. We bless your name. We glorify you, Lord. Hallelujah. Oh yes, Jesus. You are worthy of it all. You are worthy of it all. You are worthy, Lord. Oh yes, Jesus. He alone are worthy. He alone are worthy, Lord. We exalt you, Lord. We lift your name on high. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Yes, you are. To worship and adore the Lamb of God, victorious, my risen Lord. He purchased our redemption, our righteousness is He. Exalt the name of Jesus. He is worthy. Tatu tulai mai. He alone are worthy. He alone is worthy to worship and adore the Lamb of God, victorious, my risen Lord. He purchased our redemption, our righteousness is He. Exalt the name Yes, Father God. of Jesus. You alone are worthy. And let your name be exalted. Let your name be lifted high. Oh yes, Father God. Hallelujah. He alone is worthy to worship and adore the Lamb of God, victorious, my
Aras, Ararakoshe, Eredekoshe, Eredeskis, Eradakari, Aratoskis, Eradakar, Ramaskiri, Alalaire, Arakati, pray with me, pray with us, Akorototoskis, Aradakar, Ramaskis, Eradahora, Hakari, Eradahar, Eradahar, Rakona, Eradahar, Rakona, Hahare, Hera, Hera, Halalahare, Eradahar, Rikero, Embriana Hangere, Aradas, Erda Hatodor, Ramahakwe, Haradakari. Shakarakaya, Ura Mahakara Yekora, Arakama Heshkora, Ora Hakere, Arakaria Mamahaka, Era Hakero, Ora Hakeras, Ora Mahaskis, Emriharuskis, Arahakwe, Harakwera, Arakani. Eradona Hakaratoskis, Arakoria Toskis, Haradahar Yakoya, Ora Haradea, Heramahan Tuskis, Heramahar Rakori, Heramahan Dereki, Harakana Noskoskis, Orokoya, Harakona Hatotoskis, Endotoski, Haha. Yeah, Harara, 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 Hashkiri, Roko Shekaraya, Era Mahado, Harara Skuri, Harara Tora Hare, Orokora Hatare. Arakora Hakaya, Ora Hahe, Era Haquena, Ora Haquena, Eshokora Hare, Hare Kera Maye, Harakoria Mamaskis, your glory, your glory, your glory on your people, your glory on our Tero. Thank you for your glory on our families. Harakoshe in the Hare. Harakushe, Harakorokoshkire, oh, Harakaya, oh, Hakora, oh, Hakora, oh, Hakoria, Mama, E Korotoskes, E Rotokoria, Hare, oh, Yakave, Ayakora.
pati. I laua tua le leilea. Laua tua alofa. Laua tua whamaoni. Leo loe whatalitali ei. Lona mamalu e afia mai. Pati pati o ao ia teia. Hallelujah. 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 O lau mamalu lea. Tama o lo whatalitali ei. O e whatuatua ia te oe. O mātou lea tatalo ma le mātou lea halalanga ia te oe. Whatapena whasaunia iai mātou. Nei o mātou baba ailo mātango fie. Le nau tainga leo mātou loto. Mātou te fia iai lo mamalu. Au e fia mai e whaia swinga. Maua lunga i lau biinga. Tai whatele sa taulanga pati lau atua. Hallelujah. Ia oe ma whamanuina lau suafu. Taulanga o whapena na moli moli atu ma le taele o mātou lotu. Mātou te whapale ai oe le atua le lei. Suafo Yesu Keriso ala langa le aingo le atua. Amen. Hallelujah. Ame te re whatalo whai I lo tua oi mai. Whai ai. Malo le whai vi inga. Malo le tapuai. Hallelujah. Ia toi ave leo se patitele I lo watua ni e fiafi. Ne wai whala e I lo watua I le vi inga. Wai whapale ia te ia wa fio mai oia I le ni e fiafi. I lo na malu le wa tātou la ngona ina. Le mamalu o le atua. Ona o atu le taulanga o vi inga. Mai le taele o lo loto e se I e whapale ia te ia ni e fiafi. Hei wani ngalo I e tāua. O le tātou iai lawa I taimi o le au nanga. Ma le tāpua inga I le atua. Amene. Ne wa tātou iai. I lau whai ngā taulanga. Ia ma le sifurua I e whapena na moli moli I le atua. I le loto whaafitai ma le loto ua mali. I mea ua whai ai le atua. Ma whaamanu ianga le atua I lo soifua mo le tātou wola. Amene. Mai lava upo le fiong pa ia le atua. Aua ne I whaase se ina o tau. E le ulangia le atua. Amene. Mai aua ne I whaase se ina o tau. E le ulangia le atua. Aua o le mea lulu le tangata. O le mea foi lea na te toe sele sele ina mai. Hallelujah. Mai o le mea lulu le tangata. O le mea foi lea na te toe sele sele ina mai. What you sow, what you reap. Amen. Vai mai la le tara le tuspa. O le atua la lea. Leo le ae saune te pai taulanga I le afiafile nei. O le atua e le liliu ana nafi o le asoa. O ai le whaavavau. Amen. O le atua lea na whai taulanga I apera amo. Ma moli moli e le sifurua I apera amo. Na whaamanuia I le atua. O le atua foi leo le ae whai taulanga I le afiafile nei. Amen. Faia mai le loto fia fia. Le ulua I tama alana lafu. Fai taulanga ma ave ai le wha mua mua I le atua. Ma sila sila I le atua. Ma wha manuia I le atua. O le atua lava lea lea o le ai fai taulanga I le. I le ulua I aso sao le tausanga le nei. Amene. O le atua foi lea. Lea sa sila sila I taulanga le fine mativa le na lafu ana tupe lua. Sa wha manuia I le atua. Ma fai mai ai le whetalai ngā le atua. Ua sili le taulanga le atina. Ma ua ia lafo mea umasa ia te ia. Amene. O le whātua tua. O le ki leo lau whai ngā taulanga. Mai fia fia mai ai le atua. O mei e poloka I le manuia le atua. I lo soifua ma lo ola. O mea fo I e poloka I lo vava ai ma lo vava ai. I whaamanu ianga le atua. O le memo mua, o le masalo salo le tangata. Amen. Au e te masalo salo I le atua.
Amen. Ia e fai taulanga ma ia fai le sifulua I ma le fatua tua o lo loto. I le atua o le atua lea e wha manuia ia te oe. E le pu'u lo na au e apa mai matali le mana onga o lo loto. Amen. O le atua lea, lea e saune te fai taulanga I le afiafile nei. Lea na fai taulanga I le fine lea. Memo mo e polokai, o le masau salo. O le melo na lua, o le popole o lo loto. Amen. Aleluia. Popole lo loto po le ale mea le a aitai au. Amen. A fai ato le sifuluai le mena toi mal taulanga ave le atua I le afiafile. Faa mua le atua. Au e te popole le aso atai au. Wa fai mai le upo Yesu I on so. E ma fai e le tangata o na fao popo I sona ola I lona popo. E ma fai e popole o le tangata o na fao popo I sona ola I se kupita e tasi. Amen. E le sili lea ea I tātou na ilo manu le vao malau talo. E sili oe, amen. O lo e fai taulanga I le atua soifua. O le atua matautia. O le atua e le pupulo na au e apa mai. Ma faa manuia ia te oe. Awane e ma salo e le alu vale lau taulanga le fai le atua. Amen. Awane e popole I le aso atai au. Sauniga e le atua. Le mea ai lona lava aso. Ai faa mua le atua fai mai le tala. O na faa sili ina leo oe le atua I mea malava. Avelo se patitele I le atua. Aleluia, ngai mai le au mo statou pese. Suatsu ngai ti akono mo le au ina o lau taulanga. Aleluia. fai mafonga tau mori o tātou tamā, mātua whale anganga me se lau whai ngaruenga. Moni mori atu le anganga whaafitai me le anganga whaamalo. I lau au nanga I le atua la isfurua I mataulanga. Ma vai atu le la tausanga. Ne wanga I mai foli ne tausanga. Whaau au pia lau au nanga. Tau tua le atua I ala ilana ngaruenga. O ia na te whaamanuia I ante oe e la tātou te talo. Tamā wa si tia e au na ti a kono. Sfulua I mataulanga. Mori atu ma le taele o le loto. Fia ma le loto whaafitai o lau whanau le nei a fiafi.
Whalongo I mātou I lau upu. O lau awhio lava lea. O ana nafi o lea soe o ai le whavavau. E le li liu oe. E tū maulo walofa. E tū maulo whamaoni. O awa fionga ia e pe ona awa o inai mātou na e whamanuia iau au au na ua mawai. Wa mātou talitonu iai mo mātou whātua tua iai e o ama iai le aso sale nei. Wa mātou whaia ona o lau upu. Wa mātou whaia ona o mātou alo lofa ia te oe. Wa mātou talitonu mo whātua tua ona o lau upu. Mātou te le māsalo salo iau a fionga. Awa o lau upu na e whetalai whapea le tangata māsalo salo. Na te maua se mea lelei mai a te o le mafuanga lea. Talitonu iai mātou ma whātua tua e tusa maua fionga. Talitonu e ala iau whamanianga la mātou tatalo I lau a fio. Whaamanuia si fuluai ma taulanga lau whanau le nei a fiafi. Iai lo uanga lelei pisinisi o ngā luenga. Ai maiso le tamau a inga. O le nei atu nua whapenao na anga lelei ai nai o mātou mātua mātutua. Whaamanuia oe lo mātou atua. Whaamanuia nei atu nua mātou au mawai. Ilona tamau a inga e manuia I lau whanau o lau e kalesia. O e whātua tua matalitonu ia te oe. Whaamanuia I ngā luenga, whaamanuia I lātou business, o mea whita ngawhia I o lātou au. Ia manuia I mea umai peona e fola ina. Ia manuia le ulfafo, manuia le ulfale. Manuia o lātou ato, manuia o lātou whanau. Manuia whanau o lātou whanau. O la upu lele atua. E whamaoni e leo se tangata lau a fio. E pepelo ai pefe sui sui ai lau fina ngalo. Ai whetalai e te whatau nu, ua whaia lau whanau. Ua talitonu ia te oe. Ua whatua tua ia te oe. A wao le atua lelei o le atua whamaoni. Pati ai o mātou lima. Titia maua lunga lau vi inga le atua. Whawhetai tele whamanuia mai oe. Ti a kono ngā lulue o lau e kalesia. O e o tapu ai mai. Whapenana. A wala mai whaletupe la tos fulu ai mataulanga. Whamanuia oe. Pamulia lau fai pese mawalunga sau vi inga tamar suafo Yesu. Amen, amen. Au tatou iai pele mamalu o le atua le fiafile nei. Leo o tatou o mai si tasi o Sauniga. Le ese lona wha tūlanga ina I tono la fionga le atua. O le Sauniga na liu walo mai ei fofonga o le atua. Ma la vea I te oe, ma u I tatou ua. Whapea mai ei le atua, o te alofa I te oe. Lua nei fai upu le fionga le atua o te fia fai tauina e whaamanatu ai pēa le anga le lei o le atua I a tātou. E ala I le maliu o lo nalo Yesu Kiriso. Le vetiko e so fitu o lan fai pesutasi. Awa o le toto, le ola o le tino. O autu inatu fo'i a te autou e fai ai le tongi ola. Mo tau I lunga o le fata fai taulanga. O wao le toto, o le mea lava lea e fai ai le tongi ola mo tangata. A le tusia e Peru, e iwa alona fai upu e luas fulma le lua. Whape mai. Na toi na uma, foi o mea uma, o na whama maina I le toto, e tusa ma le tūla fono. A leo iai foi se whaamalingiina o le toto. Mo le ai foi se whaamangaloina o sala. Tātou sawawali lava. Tātou te o le whawhanonga e whaamau. E lei se tātou ami o tonu. A oe, mau, ma tātou uma, ma tātou sawawali ai. Tātou te o, tātou te whioti, le whawhanonga e whaamau. Whamele upo tuspa ia, o I le toto, le olo le tino. A le ai se toto.
wa oti le tangata. Amen. Me foi lea e mai seisi tu lau lava. O su ele peina toto e tui na ia toe maua le ola ma le malosi o le tangata. Whamaila le whionga le tua. Tātou woa le whawhanonga e whawa. Ai ina ua maliu ke risu. Whamalingi ina lona toto i lunga le sātou. O ina. Amene. Le toi o mai le ola ia i tātou. So e le eise mea tātou te pipole ai. Nā o le tātou whawhetai le tua. O tātou maua le ola. Ono le alofa tu noa o le tua. Ia te oi ma tātou uma. Le langa ia tu ia le. Au whainga luenga. A Sauniga le talo o na suatule la au whainga luenga i lufi lufi le. Tino ma le toto i tātou ali. Whalo loa mailo au tamatau. Se foi sunga whawhenga inga matu ina. Mātou whawhetai le tua le fiafin nei. Ese lo le lei. Ese le matango fie. O le alofa o lau fio iai mātou. Mātou whawhetai i le taulanga no sia. Whai maina mo momo lau tino le mātou. No pei au fōringa e leo se fōringa o se tangata ola. Ono o loa lofa iai mātou. Mātou te talo le atua ia. E whaapa ia. Le tino ma le toto. Le a reto ma le waina wa Sauniga mo lau whanau. Au mātou wa ai o mātou whina. Mātou manatua ai le maliwa o elo mātou. Whaaftailo mātou tua. Hallelujah. Suatu lau whainga luenga. Taofi mai lea tātou tali sua whatas.
tu lai mai whamole. O lo lata wa ai tango Yesu i le areto. Wa whaafitai ona tofi ai lea. Ma avatu i le auso. Wa whaape atu i nā tango ia. I nā au i lo tino le nei. O tango fo i oi e leipu. Wa whaafitai. O nā avatu ai lea e ia ia te ilato. Wa whaape atu. I nā inu ia o tau uma iai. Wa o lo toto le nei. O le toto, o le whengaina. O whaamalingina mo tangata i tōteni. Whaamangalo ai ang sala. O te whai atu fo i ate utou o te leto inu lava i le nei fua. O le vine. Se i o i le aso. O te inu ai le waina fo. Whaatasi mo utou i le malo o lau tamai. Tango isi i lunga le areto ma le waina. O mona whaapaia, ia tātou talia ma le whaafitai. Ka mele whai atoa isau whaafitai i atua. We thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus. It washes white as snow. Salvation, Hallelujah. salvation in the blood of Jesus. Salvation in the blood of Jesus. Salvation in the blood of Jesus. It washes white as snow. Watu o leo sau pati i le atua le whiawhina nei. Oh, hallelujah. Mato whaafitai i le atua. E sau le tonga wai mai le whaalatanga ni Sauniga mo le mato. Ia fo iatu le viinga o le whaamanu mo le whaafitai i lau sua. O Yesu o mato walaau mo mato talo atu and everybody say, Amen. Salvation, salvation in the blood of Jesus. Salvation in the blood of Jesus. Salvation in
Tatou tatou mamlama mai loa. Ina ia whaingo fia na e fia. O le whina ngano le atua. Ia e fia le laulangi le te ia. Na whaia le atua me uma mo oe. Mo lau le lei. Ina ia e fia oli. Ele ngate ina ia i marfile mu ia te oe. A e sau se mafutanga. E te sau e te fia. E te foi fia. A wapena e sau whau e toi foi fia. Isia, langa i le whau le atua le te sau iai. O le atua e tumu le oli. O le atua e tumu le fia. O le atua lo iele manuia o malapa. E iai la ia te winga i o le atua. There will be always an attribute of God in us. Why? Because we were created to the image of God. And by knowing that, we will be able just to show who our God is through us. I me va ia ia te oi. Ai va vai atu la sangata e o le mafia. O ngai pati la ifa bia. Oi son. Wa ai atu le atu wa ne tangata. Ai va vai atu la sangata pe fa u pe fa no no be. Ele tangata fia ne tangata. E ma maul ne tangata ma le atu. Ai sa e ta o mai ele tangata le to tonu. E fa ilo mai lo tangata fa. Ai fia lam e mata ata pe o. Ya pe o fa de wa ata. O ngai langa ia, o lo ia le oli mari fia lo loto. Fa mai langa o mata. O le fa malama le lo loto. E lo ato ila. E lo ato e o mata le loto le si tangata. I folinga va ia me. Ai va vai atu la tangata fia oli pat o soso. Amen. Musa. O no winga. O le to ina tangata le o le tu tono le tangata. E te le fa pe e te mai taita. Mai pulpula mai pete mai te yacha. Le wa le se fa pena nga fa te e tu foi. Ala te fa mai passa. O lo oli e tu tono lo lot. A o mata te pula lalo. E te pau mai. Tu e ai so me uses. Ala fa pena mai passa le lo loto ye le. Le o menga va ai atu yo folinga. O le menga ya tangia lo loto. Amen. Fo me le vionga le to. O le me tu mo lo loto. E tau tala mai lo fonga. A tele la le lo foi tonu ya te oi. E fa no tu tanga tele o pesa we lofa. A tele la le lofa. E sa fo lo ele lofa. A sa lango meli tonu e sa fafo. Ele alu e tafa e sa fafo. E sa o mai tonu fafo. E lo atu la. Ile amantanga le nei tau sang. O lo ia se tala me la fionga le tu. Ele ngata o faima ma sa tala o te fia. A se me amoni ana tupu le whanaunga Israel. O le foi o le tala lea. I le tupu o Iosefatu. Mai whautala ina la tala lea. O le tatalo Iosefatu. The prayer of Joseph. O le tatalo lea. O lo pēna mo lua no fo inga tupu. Ma tāu pua luse furu. Angat whai mua lusu ma lua no winga le telen whai up. Whai tangata na o ta whai ai le telen whai up. Na le lusu furu lua whai up. Ela e whalongolong ia, lela whai tau ina. Leanga o lo ta o toile a vea e mo le nei tau sang. Ai se si me sile atua, bengo vea atu. Ia e, wala ama fiso taipe ta talo i le na whaia mea uma, mana malama mea uma, e ana mea uma o lea tua lea. A whapela tātou te ola sio manga lea. A tātou te le malama i lea tua lea, mana malama mea uma, nga ke sila fia mea uma, lo iele maa losi uma, o lo iele malama uma, lo iele poto malapa. A ka ko le mwhailang ka fiso ta iatu, ma tātou a nga iatu ia te ia, inga ia mawhai o nga a mailo na filangano le ia mo tātou. E le mawhaila o nga kako ola i se ka kausanga fia, kausanga nge. O se kausanga kau o nga kako mawar fia mai lea tua. Ai whanongolongo la. Ala fai tau ina, ona e mangai alo wa ai fo lau tuspa ia, e le fo lau tau whanongongo iai, e le fai upu mua, fai upu lusu ma le lua, o le afa pēla hao na fai tau, o te mangai alo fai tau, se fai tau mea whamon. Ia whanongongo, e le alo fai tau, o ngai mamla mai leo tau, ngō kango la ia ngā ngō kango hafo ile le pe, e whapoloka ku, ngā i whingo whinga wavinga e alu, ngā fiafti, whanongo la ia. Ua mawai e mea. O no mai e leo le whanaunga moapi ma le whanaunga amoni. E whaatasi mai lātou fo inisio amoni. E tau mai Iosefatu. O no mai e leo nisi. O whape mai e Iosefatu. O whape mai. O lo mai le mau tangata e matuato o tele e tau maoe. Mai le laitu o le sami ma suria. Whauta foi. O ye soto ta mara i lātou. O eno kati lea. O no matau e leo Iosefatu. Ua wha maalosi ai e ion sa ili atu i le li.
ui e tala ina ia le ana pongi ia yuta uma. Ona whaapoto mai leo yuta e sa ili ili ali. Mai la tau mai ai uma o yuta e sa ili ili ali. Ona tu la ileo yo sfatu il whaapotonga o yuta mai Jerusalem mai fale o le ali. Ilumo le loto a fau, ua whape atu. Leli ia le atu wae, oi o le atu o le langi. E te lepuli e oi le malumo nu esi. E le oi lo au, e le mana ma le malosi. E le mawhai e se tasi o le te atu ia te oi. E le o mātou atua e oi, na e tu lia i la tau sāna nofo le ni nuu, ilumo lo nuu Israelu. Ma ua e fo ina mai il whanaunga o Abrahamo, lau wo e whaavavau. Wala tu nofo ai, ma fai ai mo oe le malu malu, mo lo suafa, ua whaape atu. A fai o mai mea leanga ia te mātou. O le pelu, o le sala, po o le whaamai, po o le onge, mātou te tutu i luma o le nei whale, a toa mo luma, a wā o iai lo suafa i le nei whale. Mātou te wala watu ia te oe lo mātou pōpua ngā, o na e whaafofonga mai ai lea, ma whaola mai, o le nei foi, ia e sila mai. O le whanaunga a moni, ma Moapi, ma le maunga o Seira. O i lātou na e mawhai o na e tutu mai ia Israel. I o Sofia i lātou. Ina o lātou o mai le noo ai kopito. Ma o lātou alo esi ia te i lātou. Ma o le whaumatia i lātou. Sila ia i lātou. O whapeo na lātou tau i mai ia te i mātou. O mai le tuli ia te i mātou. Ai lo tofi na e tuli, ai lo tofi na e fwai mai ia te i mātou. Lo mātou atu ai. E te le whaamasino e ia te i lātou. Awa e le eiso lātou malosi e te i le nei vau tangata e toa tele. O nao i mātou tau mai mātou. O mātou le loa fo i se me whai. A ua whaasanga atu i mātou i ate ai. Ia, wala mana ia la. Ai whawai e ai whalongolongo e le tala. O le tupu i o se whatu. O le o tupu nei i uta. Peta ia ne, ua iei nei le afo i le fili wa amata o nā ngai mai, e o so whae ia iuta, ma le no fua inga le tupule i o se whatu. Ina ua mawa i atu ia i o se whatu. O na wo o mai le tala, e whai asi to tele o tangata i o mai, e tolu tupu ia ma malo ia ngai mai. E le ngata le au sa harmoni, a le sa tangata Moapi. O tangata i maunga o Sierra, o tangata nei, sa le whatangaina le atuona lātou o sofa ia. Ina o ese mai o ile nuu i kupito anga ile nuu na fola ina. O na ile mafuanga. O tangata Moapi. O ahinga nei o tangata Israelu. O tangata Moapi. Na tupunga mai le whanau a lota. Mantua fo ila ina o ese lota mai o ile nuu le sa sunu ina i o i fo i sotoma. Na mai le malana whanau teine e to lua. Peta iane la, na whai le a whai ia le whai unga tēne ia tō lua tēne matua. E mo moi mana lātou tamā. Ina ia iai, seisi tupulanga ia ngai mai. It's in the Bible. Ngai la mata upo ia whai sifulu iwa le tusia. Lea lana whana wai lola ia le tama matua le, la whai ngola au Moapi. O tangata lane, o tangata o le ahinga whai le navala uina le atua. Le foi la iei wa mataulia o lota apela amo o le a foi le nefi o lota. Ia o foi la tene le titi. Le foi la sa fai e le vaenga le. O le nau ina iei ende si tupulanga ia nga i mai ai. A wawa le iei se nga fai fa solo ai. O le lanfa mai awana e o so fai le taimi e pa e lima se lauta usanga mulmuliane. Ai au mai lo fasanga tau mai i le no o le atua. Le la ufa apea i lola le tatalo i o se fatu. Fa mai. Fai upu le e suma le lua. Lo mātou o tuae, e te le whamasino e ala iai la tau nei, o le vao tangata e tō tele, o mai e tau mai mātou. Whapele o tala a le tupo i Iosefat. Whamai, o mātou le iloa le mea e awhai. A ua whaasanga tō mātou mata i atu. O le tatalo al tangata, o nau nei e maua se whasosoani. O le tatalo al tangata, o nau atu i se tali, aisea, e le mawhai e la tō malo i tolu ia wanga i mai. O le wanga i mai e o sofai, o le wanga i mai le tali le ia. O na whautala la ia whaapea, po autu e whaapea. Whaapea, wa ai ilunga, la ai ilunga, ta hofi whaunga. Tau sangane, wa ai ilunga, la ai ilunga,
ta hofil fa unga. Aisa o le tali o lo i le atua me unga. Il vanga momua, tolo manatu e momua. Me momua, o le me fai pe a ele lo le me fai. Fa mai le tala Iosefat. Le atua o mato le lo le me a fai. A wa fa sang atu o mato mata ia te oe. We're looking up to you. We're being surrounded. We're being cornered. We don't know where to turn. But God, we're looking to you. Help us. Whanongo mo kala kakale. Wawailai mea e ke whai awa o whapea koe. E ngā kare maanga ia la makanga o kausanga. O le fo wa iai ngai au plans. Me fo ia kau resolutions. Wa kufu maka kou. Wa resolution o makanga kauma. O le ngai kausanga. Le hafa palasi o paunga. Lua se fulu pango ke mga ia palasi kausanga ngi. Ale resolution fo nganga whai la kausanga. O le alawa ile ema se pango palasi. Amen. O le kausanga le wa amaka nga whai aka ko plans. O le kausanga ngi ke mga oi. E awa ngi koe misi sa unga luenga. O la ufa maongi. O la ule toi mai pepelo te vilia il pule. Aisia, o manga o inga ia. Lifi le ukulanga i ole ile whawhengalu. O kausanga ngelo resolution la ko anga fa me onga la ngo fa fo nge kausanga ka lo fa si o kama asia nga usu ani fo ko fa o nge kausanga we all have resolutions wa ya fu nga nge kausanga ai a eleva va ai le kua ele ma fa ya o ka u se mea e ye fa mo o fa mo le i se fa mo fa mai le kala a Iosefatu o mato le loa se mea fa ese ka me fa penga lo bola wa ke ia wa ele lo pola me la fai time is not on our side sometimes ke ia wa fa lo ko bo vili mai samo o le o mali o lo antilea lo antilea nga mama o ma fa solo o ele kiki le o mali o lo antilea manga ko lo antilea o silo makuangi nga usul kaya fa ka ulimu le awala alu palu koko faka koko fai lo pilinga wainga alofa mai ele uma kwa mai o le fo mo mali lo anko ale le fo sanga le ya ke o wa uma ko le si me sa le si me it's like you're being cornered and then when le lon me la fai ai va la mo fo samo o le fo la wole sa nga luenga a me lo le fa ma hongi lo nga luenga le la we le fa nga luenga it seems that we were being cornered fa mai la kala o le me mo nga fai ese le manga yo le me pe ai lo me fai amen al me mo o le me fai pe ai lo me fai fa ka o ka fa o le me fai pe ai lo me fai ma kwai fa ma o po la fai ya anga me ya ale ele ngai me e kwai fai fo le me se ma le ka wa le me le le va nga ai fa o vai lo pe la wele fai ese kuku la kala mai se va me o ke le fa peakula o le vango ka mo fai kipi pa o male si kausanga fa le resolution o me kas o ku le kausanga o ko fa popo ispo e ho le fai le tua fe so nai o ka le lon me la fai au kala kul fo mai o fa ma lulunga me uma o maulunga suka o maulunga o mea uma o fa maulunga me uma fe so ngi mai amen vai nga foi la we a o yo le ai nga fai foi le la causanga resolution ale foi la ko fai foi le nga resolution ai le ia ma se solution a lot of resolution without any solution at all why because it come fai lo malos fai lo poco fa mai le kala a Iosefat le ia wa kala I lo me la fai I'm in a hopeless situation my eyes is upon you es el manga yo kalo kamalo me lo que fie kalo kala fa mai le memo mo la pe le lo me fai memo mo a fa sanga mai tanga te o fa I geo wa le la nga me fi a fa sanga mai o le me nga fai Iosefat vala au kamaka vala au lengu o mai ka ko tu fatasi
O mai ka ko va ai whakasi le tua. Whanongo whare whai upo e kolu mana wha. O le mea lenga whai e tamalo. E le ngofo wha ia o yo se whatu lea. O le tupu whetupunga o moa ia whaila ia whakali mai ngā kupunga kupu amon. Whakali mai ngā kupu amon. O le ala o luaku maku le hai. Ngā wala au i yo se whaku. Ka ngaka e o mai lako ke ku whakasi. There is power in unity. Aka ko le ku whakasi wha kau sanga ngei. Oe malo ainga, oe male kalesia, oe male uwhatotua. Ai kau mawhai e whainga oe. E umal kau sanga e, you're in a hopeless situation. E ke le mawhaia. E ke mo mia le si ka ngaka. E le mawhainga e ngofongofonga oe. Ai sia, si o ngaka milo fili e whawai vai oe. O le mea mau le malosi o kongo. O le mea o lo iai le mamalu o le tua. O le mea lo iai le makauki o le tua, ma le whaivavenga o le tua. O le mea lo e la ngonga ngai le ngalue mai o le tua. Wha mai kala i o se whatu. O mai, whafonga whala ia. O le mea whai pe ele ilo le mea whai. Whanonga whai le whai upo e. Koluma le wha. O le mata ue leo i o se whatu o wha maalosi ai e i o na sa ili le li. Ma ua tala ina e ia le ana pongi ia iuta uma. O na wha apotopoto ai leo i iuta e sa ili le li. Wala tu o mai foi mai ai umo iuta e sa ili le li. O mai uma. A whaika ko mea le kalesia. A o whako mai ngau mai uma le. A wale o mai isi, ele o mai isi. Eisa, langa ele sau. Ele o ielo loko i mea ia. A ele sau fo, ele wha moe moe ke ongi mea. Eisa, ele avaku ia ke ongi mea whakau ai. E mo o mia le kasi o loko. Langa ele ke mea ke sau ai, mo le lei mea, ele ke mea ke sau ai. O kingo mai mea ngai whapele, oi. Mai mau ape ango iai. Mai mau ape ango iai. Ele ngaka waka la ila ngapongi. Le onge whape mai. Le ki ofo ila mga o pasta. Whaika ko ngapongi. Inga whaikau ila ngapongi al vaenga le. Le hai. E se la ngapongi al vaenga le. E se la ngapongi al kakou le. Le ngapongi al kakou le. Inga ia iel whasingo hala le tua mo kakou le nge kausanga. Ma ia iel ma malu malpa io le tua tono la ngaluenga. Amene. Ia kakou va ia le ao le tua. Aisa, ele koe umi kimi lo kako e lau langi ngai. Kako ke mo miel suia inga. We need a change. And we need to see God move. How can we do that? When we come together and we call upon God. Call upon His name. Seek after His face. That's what we do. Ele ngal kako ngofo make make. Se veha pola. Let's come together. Because there's power in unity. There is power in oneness. Aunka ko mai fakas ele ma fair ki apolo le pekia le me wakasi ele kingo le tua. Amen. Awa wa yai fatasi ma le tua. O le me ese ko lupos ko lo swafa mai Yesu o te yai lo ngachonu. Ai aula ko mai ka ko o e fasanga mai. Ele ese se fasanga mai sia o le tua au le tua malosi. Le tua matautia, le tua whaiva venga, le tua nga ke liunga mea, o le kua nga ke saia mea, amene! Hallelujah! Wala ko o mai fatasi. Hallelujah! Ile nga ka nga o mai fakasi, o sa ili fakasi. Ile o mai whaika kala fakasi. Ile o mai suesue kala fakasi. Ile o mai kau whaleanga fakasi, whaleanga lesi lesi. Le inga o mai kuku whakasi. Aisia. E mo mianga le peki al fili le ufa longo iai. E mo mianga whale o ngā hinga le aura. E mo mianga kuku whakasi inga ia. Inga ia malosi ka kohu. E le mawhaias ko kasi. A tako ke mawhaia whakasi. Hallelujah. A e iai le mamalu leo le lima kasi lolo. Se ke le koe popole ai se mea. Wakala fomai. Wakala ngai whanonga kau ki ngonga i ngawhai. E kai mea niuia. Debt cancellation. Debt's been cancelled. Lus fuwafe. Whea mea ngā kupe. Lai e le kua hanga mea. O le hao leo vaia. Mea lenga wala awa i o se whaku. Mako le iloa mea la whai. Au whaasanga ko mako maka ia ke oi. Aisia ngā o oe al mako wha moe moe. E ke le au kauia.
Ele kai ele malosi lea. Ai ele au malosi lea lo tangata. Lo ia ele tu ma tau tia. Lea au ele pupu. Lea au malosi. Lea nga whaia mea. Mai wa mako le ilo mea. Whapea kuia ki ai le ilo mea la whai. Wala au ko ke kufa kasi. Wala au mai la intercessor. Se au kamala le whana mai. Tako kukufa kasi. Tako kukufa kasi mai. Si u ko ulangonga. Asia. Ke mao miel va venga le kua. Whalongo yo langa suia i nga whai. Whamai le simoni mau. Ki nganga o kilo uso. Aua. Mau kangu a kangu whai mai inga ia wha. Pia ngam aua nge mai maunga mumulua. Ki longa oe. Se nao lea lofa o lea kue ke langonga inga ile langonga lea. Mua woe kunge me koe wawai kau sanga le kengei. O inga mai oe kau sanga. O inga mai lo wola nge fefe. O inga foa ia ke. O inga whamanguia ia ke. O inga la bea ia ke. O inga whamalolo ia ke. O inga whasau lako ia ke. Ngao lea tua e ko kasi. Ngao lea tua e ko kasi. Le langonga le ngai e kai lea. Se kai inga le lei kai lea. Se kangaka ke lelo nga loko i le tua. Mai ua whala. Ai le loho le mea whai. Ale isa o kupe. Whala au mai. Whala au mai a. Lofi ku lima lua ola ngumela. Whala au mai. Hallelujah. A fe ko lo ko lo i ke awa whala la vea pasta. Ko mai ke fongia ke. Ko fakasi. Ela um me que esse menga pasta sau. Ele se me a sau be. Pole ni wiong. Halu po kalame. Saul kai pese va mai aqui. Ko a kofia le ve fide kai pese. Possible. Mai pasta ele manga pese mago que le ia pese. Fa e mawo pese lu mai o. Alulu mai o. E mawa lu mai o pese. Ele mawa kangaka. E mawa mai le ku le me fa yela ngalwen. Ngal kakala lu loko. E fa tanga le ku ngalue. Wa vala au. Le kupu le kai ka. Ai le tua. Fa sanga ko makaya ke. I like that. I like it. Wanga ilonga ke le mafaya. Fa sanga ilonga la iloma ka ofi fa unga. Lo ile tua me uma. O lesi me nga la ko faya. Fa mai inga o mai fa kasi. Wala ko ka kalo ila ye. Fa po lima se o kusumalu. O ka kalo la le. Ku ka malo Josefatu. Ele ku si mea. Nga ko iluma man malu le tua. Ai fa no yo portata. Fa mai le tua. Ma ko ke ku ai lo fale le. Ai sia, la ma ko fa si o manga le. Ma ko ke le yo. Ma ko ke cool ma ko fa si o manga le. Our identity is here with you. This is who we are. We identify with the God Almighty. Mako kileo ese mea. Fa longo la lang kakalo le fa boli masulu. O kakalo le nga fa ya la fa longo mai. O ai e nga la to sa idi ili mavala au ile tua. Kakalo lo mal kai kai. Fio la e pe fa pe uma fa au ye kalesi. Ke le loko e vala au ile kua. Ele fa yo ngo ke le kalesi o lava kupe le kalesi ba ko ke le kalesi. Ai fa yo ngo fa lango lango ile tua ya nga me uma fa longo fo la ye il kakalo le kamalo lima suma lua. Ona tula ile Josefatu il fa potongo Yuta ma Jerusalem il fa le li. Ilumo le loto fa o fa beatu. Le li ele atu o mato tama. Ele ole atu e o ile langi. E tele pule e o i malo umma manu es. Ele o lo au e le mana male malos. Ele ma fa ese stazione te atu ya te oi. Ele o mato tu e oi. Ne tu lia ila tu sano no fu le ni nu.
I lumo lo nu o Israel. Ma ua e fo ina mai whanaunga Abraham o la wo e whaavavau. Ua lātou no nofo ai, ma whai mo oele malu molo suafa. Sa whape atu. A whai o mai mea leanga ia te mātou. O le pelu, po o le sala, po o le whaamai, po o le onge. Mātou te tutu I lumo le nei whale. A toa mo luma. Au wālo I ailo suafa le nei whale. Mātou te wala watu ia te oilo mātou pupua ngā. Ona e whaafofonga mai ai lea ia te mātou. Ma whaola mai. O le nei foi. Ye e sila mai. O le whanaunga Amoni. Ma Moapi. Ma le maunga o Seira. O I lātou wena le mawhai o na tutu mai a Israelu. I o Sofia I lātou. Ina ua lātou o mai le no ai ko pito. A ua lātou alo ese a te lātou. Ma ua le whaumatia I lātou. Sila ia I lātou. Ua whapeona lātou tūlai. Mai a te mātou. O no mai e tuli a te mātou. Ai lo mātou tofi na e fōa I mai mo I mātou. Lo mātou wa tuai. E te whaamasino ea I a te lātou. A wai le aiso mātou mālosi. E te ele nei wau tangata e tō tele. Wana o mai e tau mai mātou. O mātou li loa fo I se mea awhai. A ua whaasanga atu o mātou mata I a te. O opula ia opol te talo Iosifatu. E whalolongo I opol te talo. E whaisa o ai le tua. E nei se opu foi la e whalolongo le tua e o mawalunga le mea te fio ai. O siri e se le mea te alala. I le ai ma se opu whapenga. Whaisa o le tutalo le tamaloa I le atua. O le tangata I ele la mawhutanga e malama I le atua. O le me te whaia pe a le ilo le me whai. Wala au sa ili le atua. Le ngata I lea te talolo I le atua. O me ka ua ia. Prayer. O le kakalo. O lo fisoka I atu le si o manga I le waia. O lo wala watu I le atua nga ke mawhai o mea. Le kongo awo I le loko. O le kamalo le Iosifatu. Mema momua. O le me whai pe a le ilo le me whai. Me longa lua. O le tali a le atua le tatalo le tangata whatutua. O le kakalo lea. A o whakali le ngu. Whikangisi lumo le atua. Wawai atu le atua. Ai kali lo le akua. Whaiposu lima sumo le fitu. Ua ia whape atu. O otou I uta uma. Mai eno nofo I Yerusalema. Ma oe le tupu Iosifatu. Ina whaafafonga maia. Ia otou o lo whapeo na whetalai mai o le li I a te otou. Aua nei whewhewhe. Aua fo ini maa te tau otou. Ona o le nei wao tangata e to tele. Awa ele o otou tau le nei. A o le atua. Ia otou o ifo tai au I a te la tau. Whauta. Ua wai la tau le ango senga. Toi maua fo I la tau le mea. E tau nu iai le li e whiangai ma le wao ye yeru. E le tau otou le ni taua. Tutu ia otou. Mai otou tu mau. Ma otou ai atu I le ola tanga mai le li. O loo ia te otou I uta mai Yerusalema. Au o le whewhewhe. Au fo I le matatau. I o watu atai au ia te la tau. Ia te otou fo I le li. Ia te otou fo I le li. Vai au tatalo. O tato, nana uman tatalo. Umalo sa vali mai loa. Umalo fai le piti ma toto e ia. Tai pe o talo mātou tamafu. Ian fai ana vivi ia le li tatalo tama. Umana aver vi inga aver whawhitai. Fai lo le piti ma tatalo no. Aisa, le mafutanga le ia mafa. Ai tatau ona tatou whaatali tali. Po la le tali mai a le atua. Amene. Ele nga umal talo mulmuli. Lo au ilunga. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever tape. Le ai. Ele 1, 2, 3 le nula. No. Na whaatali talia. Ai te ia. Ele o tangata le. Ele o tangata tauwalo o tangata le yes enu. Ai whame o le ngang o le inga iai lunga ia te ia. O le kali le nga awala mal tangata. Ele sausa angelu whape ma Iosifatu e. Iosifatu e. Ma le noho hiuta le nei tuaso. O mai e tato wofatasi ma o to. O la o momoa ia te o to. Le ai ele sa angelu nga sao. Ai nga wha o ngai le tua tangata. Le nga awala mai leu whape whetanga. Wha mai awanga I kau whakauwa ainga leu whape whetanga. Ai a te oifo ni mea leu whape whetanga. A ole ka miei perfecta mai.
A e ngonga inga o ele wa vakuile u fa perfectanga. Na wa te fefe fa mai le kala kama yes elu. A wa le fefe a wa matsau. Langa o le wa fetalai le tua. A o nga lua langa nga le tua. Se le yangi me ka make fa ya. Ele ka fa ya foi se monge po se la ngonga. E sau sa o ha mai le fionga le tua. Pe sau mai le nganga o le tua. E fa mangingo foi ya le tua amene. E sau foi ya file mua. Fa mai va ai kai au. Tai au to Jehovah. Vai le kali le tua. Ele ko mamawa mai tai au to Jehovah. Fa mai o le taua lea. Ele o se kaua au ko. O le kaua lea kua. O le atua e tau ma o tau. E ko ke le ngofongofo inga ai alu le tua. O kako ngofongofo ko e ma o alu le ko e fai mea. Le ai. E alu ma oe. E alu ma kako. E ke fa longo le instruction. What does the Lord is saying unto the church and to you right now? Are you just coming here just for a good time? No, you have a reason and a purpose. Listen for the instruction of God for you in this year, 2025. Wa malia elo loko le menga. Wa malia inga lo tangata. Wa malia lo sailinga. Fa beatu ya te telele tua. Staili le tua tele. La ole kona ke mafai o ngafai. Fa singo ya ke o mea. Se e luese man mena ke yai se ia e lo aku le ke leo tangata ngai kongo ya ke o lai loe le tua. Mai aua ke fefe. Ka ko se ke le fefe. Amen. Pupula mai hale se va kwa fefe. Le yalo le ai fa longo le upo fa perfetanga. Se le ke e lo ke le tangata. La le se upo ya se elu. O le upu fa mai wa feta la yai le nganga o le tua. Ma ngai al ka ko fa kali le tua. Ai mai le upu fa perfetanga le tua. Mai le nganga o le tua. Fa upu suma le fitu esel mangia. Fa mai le fa upu suma le fitu. Fa ka mai al fa upu suma le fitu esel mangia o fa upunga. Ele tau o tau le ni taua. Tu ia o tau. Mai o tau tu mau. Ma o tau ai atu I leola tanga mai le li. O loo ia te o tau Utah ma Jerusalem ai. Au o le fefefe. Au o fo I le matatau. Ia o tau atu tai au ia te la tau. E ia te o tau fo I le. E ia te o tau fo I le li. Esel mai o le me lo walu ala ke lo la il kanga ka la ke lo ho. Amen. Esel mai lo walu ala fa le lava lo se lengi ala isi o ko lo la ke lo ho fa kasi. La ke lo ke fa ka wala we fa pe ko mam o inga lo pers. Aisa, o la ke lele, ai mea ile akolo makua. E se mai lo walo fe se whakau, ai le whape mai le whakau lo ia ke oe. Whamolo lau ka le ua, o le se mea o hei lau kat. Alala i malo ko kuru e whape, mam, mai lau kat, wale i fo se mea le kat ko inga ke. Aisa, manga ia lo walo, alai ke lo ale mea, alai ke alu ma oe, amen. O lai o whamai, e iai fo le li ma oe. Ai halus whalavel ko ainga ele lava lau se lengi, o ma le li. E o ke halu o le se me ya ke halu pea. Fa ai mai se o ainga ke luaku. Pe le se me halu. Sili va ai mai lo luaku lo le halu e lo ele se o me a lo luaku sa vale manao fa man lolo pe lo e mai halu. E ngofo fale le. O le ngofo ka ngaka pe ngofo ngaka o moku o le se me. Fa solo lo pule kanga ko la inga mama kayo la inga fa solo ba. Ke lo ko makaya. Fa lo e fa ba. A fa pe mali ba ye ke o ya me la lolo wa. Fa pe mali ba fa kwe. Po pale fua. Se vali o kanga ka ke lo kanga ko le ri. Amen. Fa lo yo kanga ko le tu mai e yai fo. Es el man yo le mele. La me quello che fica macho. Quello che fica makele. Che fai mai vuoi moku fa solo a qua. O che malaga so a Samoa. O che waku ne. Fa solo la calwa o dada.
ai sa so fa be ya ta ro ka lia mai ya uma fa me le ta ale la walwa da fa mai kala ka mai o ma ko o le vange o ko ke le yo e ko ke o ku mama le ki ho foi kala fo ye ala foi kala mani mai everything goes to Samoa stays in Samoa ai va vai ai halu ke lol me le kalu ai malo ko ngaka your identity with God e ke le fefe o le me mo ala fa mai au le fefe ke le me ka nga fai ai o le fefe e fa mai lo fo mai ke o e fefe amen e fa mai lo lava le pange ke o e fefe e vili so ko lo le pia o e fefe Baka fo le pi wa po le ola nga e pi va bima. Ya iloi au ke fefe me o le ola nga. La nga ka ko e fela fa un me ke lo atu. Au le ko e fa le me nga ke le ko kong ya te oi. Au nga iloi lo tu ke le o ka le ko kong. E le a fa inga le ko po ile fa fo yo. La fo me silil ma lo se le kong ya ke oi nga ile lo ya ile lo langi. Ya ilo halu malehi le fo ka ko nge ka sanga se o malehi afa pe fa ko kwai se li fa mamolu se li a ka ofi le li e alo lo ko fo me le se li aisa pa fa mo le li me uma o kan sa o pala karnia fiafi la ngoka ko se o meo le o langangi se pingi me na sa mo o le fa pepelenga por fa pepelenga o fa mo ke o kai fa pepelenga o susu ke o masa pia o me na fa ngau me mo fa pepelenga me le o langangi ai o ki ke alwa nga o fa mal kala yo ngo sa mo le po o ko foi me le po Enga mo a ka saule saul kala yo. Fa mal kala ngo saule la bla va. Le se fulu le ulu. Wangi. No ofu no ulu. Ko ya lo fa pena. Ku ma me nga ki ngai. O le kai mingai se nga lue mo le li. O le ala vango wa ya che oi fai mo le li. Pe ki pe ke le fai mo le li. Asia, e le so ki lu filo ai male ile. Ma fa ku lo le ya ke oi. Na e fi le lo langi le. Ola la ukali. Ala lo langi, o me o fa la velaf, o mali, o fa poi ponga, o kalelo le menga fa lo. O fa ku ke le fa ku ke lo fa ina o manga ke fi le lo langi. O le va ngo fa kali ku pe ke vala au mai ke. Se vai le fa o me e luangi. O le mele ko kongia ke o e mai si o manga o mele lunga e ke hola i lo langi. Amen. Fa mai o le fefe. O po fa pe vatanga. Va ai la inga o e fa longo le upo le atua. Ke pe lo va ai ku ya ke ole. Po e se lo va ai ku ya ke o. O ma lo fa ngase le nga sa mo. Fo ile pe la koso e se ai si hu e koso ya yo. A o va ko am. O e se lo va ai ke o. Wena na ai fa wa le la wa se ka sa fulu. Aba fula le wa e hola mai nga sa la e hoki. O ke le pepelo. Se o ke le manga ni fa le inga nga hoki. Ke manga fa le inga nga fi hola ka. Popula mai e hola ngofa mai e hola. Tiva mai e hola. E hola me uma. Almela le calculei ko feula. La mela mo ngale watch. Mo me fire. Esa we lo o le tua ya e. Fa longo le. Amen. Sil manga yo le me esa we ki fa longo le. Amelo lo hanga ko esa unku. Wa ye fa longo le. Falongo la tanga falongo o le upula ngoga le up. Fa upula nga suwa sumali fa ka mai fa mai. Ke hola mai.
Ona puno le yo se fatu lalo le ele. Fakari. Ko faola ma manga ia. Ona puno le yo se fatu lalo le ele. Wo fa pa u fo i uta uma. Ma e ona no fo Jerusalem i lumo le li. Wa i fo atu le li. O sa le bi, o le whanau ngā sa ka tō, ma le whanau ngā sa ke ro. Ua tutu i la tau ma pipi atu i le li i le atua o Israel. I le leo tele, ma le mawalunga. I le leo tele, ma le mawalunga. E le ngaka o whao. Vivi. E le ngaka mai vivi. O lau vivi le ngō vai mai ngele whiawhi. Peo se vivi a sa vivi. Se ka mai vivi. Awe vai kanga kanga whalolo leo. E le ngaka ngā whamai ngā makwai leo ki kele. Au le leo e leska mai leo. Amene. Amene. Se e sau se makwai whamanga i le tua. Alanga i le tua. Se e palau vale mai ngai koi kiki longonga al kupi kongo. Ai sau whalo le tua. Se o leo pusi. Ai le makwai. Ai le li. Mai le ngaka langa. Ai ma lunga le hanga. Kanga kanga mo lunga le langa. Kanga ka le plai. Langa le mai au fe au plai se ma kwa fe. Ma ngai halo falo mai le ngala wa kai pese. Fe kau ba ko le langa. Ke longa a falo mai kanga kai le langa le wa. Se ke ya wa para ai le wa. Ai sia langa le wa ko mo fa unga le tua amele. O venga longo. O fo ile mangu malo ya Josefatu. Bale ngu yuta. Venga le kolu ame o kalango ku ye ko. Ale wele fi alu ko ai. Fa longo fo po lu su malu la feta na ia. Wala tu la ile taiao. Ma watu ile bao ki toa. O lo watu ila tau. Ona tu le Josefatu o fa beatu. Yutai. Ma o tau no fo Jerusalem. Fa longo mai ya tiao. Ina fatu tua ia ile li ilo o tātou tua. Ona fatu mawina lea o tau. I o tau fatu tua i ana perfetta. Ona o tau manui ai lea. O ia filifili ma le no. Ona tau fia le e e pese i le li. Ma e vivi i atu. O ia e te ila tau te unga pa ia. Ilo lātou atu i lumo au. Ma lātou fai atu. Ia wha manu atu i le li. A wae wha vavau lo nā lofa. Inga ua whakapenga le au kaule. O le instruction li, a maka le au pese. O mai whamai, ngā ko kofi, e mo moe pe pese. Mule aku le au kau. E mo moe la au vivi. A fika mal ka ngaka le o le vang kolengi. I le kaua le la fai, e vai meo le alua ko le vi inga momoa. Ma kua i le leia le mawhawhau po e la whawhenga fai. E whamai, ngā kofi, kanga kai momoa. Not only that he positioned the people, but he selected people. Kanga ka lako ke longa vivi i le tua. Whamai o lako i anga momoa. Wha umaku la ulahunga ngai vaenga mon mulea. O la se le songa mo o e le ngai kausanga. Me momoa. Se le songa le mo lau se valinga lua felu suma lima. E whabea. Me momoa. Sa ili so swangi le li. A ing fa fi kauri. A ingi lu kaur kausanga. Sa ili so swangi le li. O sa ili lang sa ili ayo se fatu malang o le tua. Nga sa ili le kakalo malanga pongi. A se me sili aku ilau sa ilinga. Anga pongi makakalo. E le o le kali le anga pongi. O le kali o lo fa ko hingo le tua. And you are serious with your case. Walanga anga pongi. Wa fa penga fa ka wo ye ke ole melea. Wale sili fo na kombo fkanga. A wa sili ke ole manga onga lea inga ia tali mai le tua. Wale fa mahongi o kanga kangi ele nga kakalo nga anga pongi fo. O kako a o fe ya ko anga pongi. Ele fo ele a fa akala kako anga pongi o ko ke lo kako. E fo i a fa kako anga pongi lea. O nga le ai lea. Ai le kakalo fo. Le ai ke le fa o le kakalo malanga pong ele ngole le ai. E o fa kasi mal kakalo.
Le ngol kakalo, it activates the hand of God. E ngalua inga le ao le atua, e ala le kakalo. Ai whamai o lau angapong. O lau angapong e whailoa kwai. The seriousness of your case before God. E kahu o le mea lea e ke ko ngaku e ala lau tatalo. Me momua, a yengi mea e ave malu i kaul kau sangaringai. Aungi ngalu ya ke oe. Ke pa ilunga, la iluma. Ka haufi whaunga o loo iai le tali le atua mea o. E le ngā kale ngā. Vava ai le atua ai leo whawhi kauri. Ka konga ngā kaumai al whawhi kauri. O soloa, o iawe, pe whea, po whea, ka lo whai, o iawe. Aua ke vai whawhi kauri. Wa ai I le atua. Inga ua kaumai o le ua iai au kau mangu unge mamalo ke kelengi ia ngai mai o se whaku. Kena ngana me ngā whai e o se whaku. Ngā sa ili ai le atua. Sa ili. I le ngā kawangai lo le whawhi kauri. Ai le vava ai le whawhi kauri. Ngā vava ai le au le atua. Ai ese whawhi kauri lo wainga. Awangi e whapeange o le o kali le atua. Le o lai e le kali le atua. Pa wale me, you will know the answer from God when you look to God. I ala le kakalo ma le angapongi a te ia. E kali mai ai le atua ia te oi. Me mua, ai vava I atu I le atua. Ai le whawhi kauri. Mana tua le makau ki o le atua. Vai me ngā whai le atua ia te oi. Whanongo vai le whai upunga e a fo I ongo. Maa I le whai upunga I ongo. Whamai la fo whai buongo whai kau mai whamole. Makau kia leo le atua. Ua whape atu. Lea li ie le atua o mātou tama. E leo le atua e oi le langi. E te le pule e oi malo umonu ese. E le oi loa au ea le mana ma le malosi. E le mawhai e se tasi o le te atu I a te oi. Whamai ele o lo iai e lo a ao le mana ma le malosi. Ele ai seisi. E ku waku ia ke oi. Remind yourself how good, how great God is. Le kaimi, nganga le iai le atua ia te oi. Le kaimi kau sua e sa ngā luenga. Le kaimi le maua e sa ngā luenga. Le kaimi ngai sa iri fōa e whalemai. Awa kali mai le atua ia ke oi. Whamai le ka, o le atua. Remember the big God that we serve. Mai reise kua pe o oi. Remember how big our God is. Our God is so big, so great and so mighty. And there's nobody, no one like him. Amen. Pese ngā pese ka maiki. Ale, aki ko ke lo oe. E makua sa o ale ka maiki ki. I lang kala le fai. O whalongolongo. I se moli maua. A se kenkiki le kiki ngā lo whakausanga mea lofa. Vai aso alingai. Alakula ia fi ngau malong ki ngā. Whamai. O la o mea lofa le maa. E whakau ai hau la ko la kupe. Na ho ke mga oi ave se o brada le la ko alu se o brada le. I really want to buy this for my brother. For my life thing, how like kiki le masalo po le valu kausanga 7 or 8. Ai falonga ko ngal kanga kale ko. E il kanga le ngofo mai ko fa mai. O ke whakau ngā mea ken kiki nga. Ai whakulong ki nga. Le ai o le hela o kupe. E whakau ai mā mea pa wan mea. E mga o esene mea whakau ia, esene mea whakau ia. Ale whamai le hai. I will buy for what she had for her gift. Ai o mai whamai whafu. Al kala le al kiki le whaluki nga. Mām, e ke leo o kau sanga nge whai wawenga i le kua. E leo se kangaka lea ngā sahu. It's a miracle of God. E le iloa ia po, ale kangaka lea ngā ngofo makakongi langa whakau. Ai whamai le kala ken kiki lea. E whai wawenga lea tua. I le kangaka makua. E leo se wawenga, it's a coincidence. But to the little girl, it's a miracle. Aisha, na ke le maua le kupi ke le whakau ele mea lea, pare ma whai le kua ke le lea, o ngā whai ele mea. Awange e wawa aise me ke le aku lo le atua. Aisha, e ke le aku le atua e lau whawhika uli. E ke le aku le akua I mea lo e ui ai. E ke le aku le akua I mea lo ului kawa yoe. Your God is a big God. Whamai ele siri e o e so se malo. E leo ia e loa au le manga ma le malosi. E le ai fo I se pe o oe. Oh, if we carry that, if we know that,
Nothing will ever come our way that God cannot do. Why? Because we know how big our God is. How great our God is. How wonderful our God is. Amen. Whamaila ia. Ele ngaka ole makaukia leo le tua. Ai whamai. O mea fo inga i whai. Whai kau mai whai upoi fitu o matapula wala ngā whamon mole. Lenga mo moe lunga ia. E leo lo mātua tua e oe na e tu lia I lātou sāno nofo le nei nuu I lumo lo nuu o Israel. Ma ua e fo ina mai le whanau ngā apra amola wo e whaavavau. Ia, kari. Whamai. Whamangaku le kua mea ngai e whaia. Le ngakau ke leo le tua. Au mea ngai e whaia. Whamai, e leo ngō e le ngai fo inga mea mako. And gave it to Abraham, your friend. Te wā le tua. Ke longa oe, e ai ule kanga e longa uso, e awese me longa uso po longa kofi. Ko ke longa le wā. E le ise me kua, le si wā, le si wā. Ai sea, o le wā e mawhanga aku le mawhanga. Whama o le wā le tua. E le ngaka le ngā, ai wawa e. E iei me ngā fola le tua. Vai unga whai upunga whetau mai whamal mole. Whai upoi fitu. O mea ia le ngaka, o mea ngā whaia le tua. Al folfolanga le ngā whaia le tua. Whamarikala. I le nei nuu I lumo lo nuu o Israel. Ma ua e fo ina mai ai I le whanau ngā apra amola wo e whaavavau. O fo inga mai. O ame o fo ia le tua moa. Fo ai fia lo roko. Se a inga le le. Lau whanga ua whaia inga. Ke le meo fo ia le tua. Fo ai fia le mui lo wa inga. Fo ai fia le whanga. Fo ia te o se whanga au le lei ma le kingo le lei. Fo ia ke o se ngaluena. Fo ia te o lo soi fo malolo inga. Fo ia ke o me kele. Wangalo ia ke o me. Whamai, o mea ia, a wange ngalo pe akula mai whawika. Melon kolu, kau kingol kako whakau wa ailumo le tua. And meet our inability. Whamai le kala le sumalo, whamai, whaipo suma le lima, whaikau mai. Me mua, o le kaua le kau ngai, se ke le kau inga, ua mangu malo le taua. Ua whaie le rio I suke wiso, mangu malo. Pawal mea kako, o le whamau sali inga o le mangu malo, ua mangu malo I le tato li I suke wiso. Longa lua, e whatau nuina, ma whaie le tua, e penga I whai upunga suma le fiku. O le kahua I o lo mamlama. Can we just turn on verse 17 again? I lunga le screen. Whamai le whai upunga suma le fitu. E le tau o tau I le nei taua. Tutu ia o tau, ma ia o tau tu mau. Ma o tau wa ai atu I leola tanga mai le lii. O loo ia te o tau. Iuta ma isi Jerusalem mai. Aua le whewhewhe. Aua fo I le matatau. Ia o atu a tai au. Ia te la tau. E ia te o tau fo I le lii. Whamai, you will need not to fight. You don't have to. I say, just position yourself. Position yourself this year. Whakulanga lo kangaka, ia align lo kangaka. Ma le upo le tua ma folfolanga le tua ia te oe. Align yourself with the plans of God. Say, aua le whaasama sa mangolo wola ki kau sanga. Whaipo le me le mga ole tua ia ke oe. Say, well, lava le whapenga la kau sanga. Make a change this year. Align ourselves with the plan of God. Ka kia la kau sanga whapenga. This is a new year. We have to change. But we need to position ourselves. E le mawhaiunga ngai mai le kua. Pe asau le plana le kua o ele I. Pe o le il plana le kua ala ki whai mea mai o. Come along. Come aside. Walk with God. Position yourself. Whakulanga lo kangaka. Kai whawai lo kangaka. Oe malia le mena kei ai. O malia lo loko lo skalinga nga ngai la kausanga. O mai lo langa. O mai lo sailinga. Pela ko lo waku vinga kausanga whapena. Position ourselves. And then you'll see the hand of God.
E ala ka ko le vai va venga ka ko le lole ale li. E ese al me le ku ese me le oe. We need to position ourselves, align with the word of God. Ile se manga yo kalam fa makalanga. Ia ko kusta male upo le kua. Pale finga ngalo le tua mo taua. Me o ki fefe. Aisia langa fola le ko se me. E faia le tu amen. Kau kingo fa kaua. Ka ko lo ka ko kele mo faia se me. Nga ka ko maia. Pa pe ko le kua. Nga ma ko vivi ia ki oi. A o e ki faia me uma. Le manko ainga o le male pelepe. Au ke vivia ke oe. Oe ke amaya le lenga lo ainga. O lo vevesi mako. A oe o lo ye le file mu. O ke vivia ke oe aisa. E ke fola e ke whaka mu. A e whaia e mahea. A umanga e whaia. E a kokoanga le le. Whawhekai le le mai whapea ko ke le ma whaia. A lakau sanga. Ka ke maa pe a ka koe maa fufauia. Ka ke le fia vai, ka ke le fia manga kua. Ai whawhekai wa e a maia nei tausanga. Se e whakulanga lo kangaka ia ke oe. Se e ngalue, me se ngalue whau. Se e o la i lunga. O vavai lunga. A waro ia ke ia whau unga. Ma le kali o me unga. I leo iei kongo le kalesia le kali. O le anga le kalesia. O la iei le kalinga. I leo le worship center le kali. O le atua le worship center le kali. Le nga maliu mo langa e kalesia. Le nga maya longa hola e suya i kako. Whamaila ia. Kulai. Alu abu al palai. Mahai al menga. Tulai. Awal palai. Ole atua e tali mai. Step out and find out. E alanga ele lolo le la. Se vai ilunga la iluma. E kukua i ngai nei se me maua. A fa pe me vanga la kukua ni ka usanga. E kukua ke o malo vai. Fa ai ilunga la iluma. Ka hofi fa unga. O le kua le kalio me uma mele. Fa polusu makasi lusu malua alu ko makamakai. Fa tulanga fa kapenga lukaka. O le manga o vi inga makauki. There's power in praising God. Fa polusu malelua ngai inga. Fa mai fa polusu malelua. Fa mai wala tu amata. Wala tu amata ona bese. Mavivi atu. Ona tu waile le lio au o tanu. E tau mo le whanaunga amoni. Ma mo api, ma le maunga o seura. Lau mai e tau maiuta, ua whasia i la tau. Mantu foi o tangata ne o tangata i ele la tau pi tanga ya Abraham. Ele ngaka foi ngā, o tangata mai le maunga Sierra. O tangata e toma. Tangata e toma, o tupuanga leo mai a e sau. Alona winga, o kangaka ngei. O isi kangaka i e koe whaasanga i e koe. Se o kangaka o le kako kingo. Amen. E koe ulu e kako. O kako e koe whai e kako, me whai e kako. E koe whaasanga a kako i a kako. Le ai, o kako o kangaka au e tasi le tua. E tutu whatasi. Step out and you will find out. Not only that, se au ki fefe, a ngai pe luma, a unga ngai longa le manga vinga. Whapeaku ia ki oe. A ing whawhikau, vi i le tua. Vi i le tua. Vanga muli lava o le songa mo o e linge kau sana. A e maua le kali me le kua. Vi i le tua. A wange i ngalo le kua. Pe a kali le tua ia tawai. Le ase meo e whianga i o le ase meo e angapongi ei. O le ase meo e talo ai le ngai tau sanga. O hangi lu kau. O hangi whawhita au le te whape atu ia tawai. A e maua le tali ua tali le tua. Pe ala mai se au auna le tua. Po le fionga le tua. Po se la unga seisi o ki whape atu ia tawai. A wane ingalo. Tu e whafo i le vi ingai le tua. E koe whafo ia ia te ia. A wale o tangata. O le tangata.
o na o se me whainga luenga, a o le na whaia le wawenga, o le atua matautia, o le atua na whaia me uma. A wani ngalo ia te oe, whai upo lusu mai fitu, lusu mai value, wha uma tuaila u, angiangi atu ia te oe le nei waenga o le atu, wha whonga fwoi la whai tauina. O na poi mai eile o i lātou, o tangata uma o Utah ma Yerusalema, ma yo se fatu na mua mua i o lātou luma, e toi fo i Yerusalema ma le fia. A wā ua wha ina i lātou e le li, i e na i ta mai ate i lātou. O lātou mai Yerusalema ma nā peli, ma kitara, ma pū i le whale o le li. O lātou o mai ma me whaiti. O mai a, whamai ua wha ina i lātou. Ao na tali le atua i ate oe, ma kua i fia lo roto. E lenga ka fia lo roto, a ua whamanguia ma le si tangata, o ngau mea ua whai e le atua. E ngai tausanga, a wani ngalu e te oe le lole me whai. I lau savalinga lua fe lusu ma le lima. I e waa i lunga. Tepa i luma. La i luma tau fi mauri whaonga. Wa lo i le atua le tali o me onga. A wani ngalu ngai vi i le atua. I'll end it with this true story, and it's a true story. I heard it when I was really young in the Lord. Se ise misio ngale sa whapenga sa umai ingia. This is when I was about 19 years old. Au la hunga ngai e whai ele wha mai au. Ia i intia o whiawhia o solulu. E sau e malanga ukulele kulimangu o se shopping center. O ngai e whai ele o langa pese ma moli mau tangata. Wha mai le siaso. Au kālanga ukulele. Ma moli mau tangata e whai ala tau whata. E sa vali mai se tasi o tangata tino ese. Sa wa ula na ukulele tongi lalo. Mai vai atu. Wa taela na ukulele. Tango atu iai e whapea mai tangata tino ese le. O te toi fo mai a te oe. Ila solulu lea. Wa umano whale nganga la ukulele. A usau le solulu lea. No whapea atu lea. O te wha umati ai oe. Alulu misionari. Tua tulona loto i le tua. Anava ya so ato. Pau aleo la na mena fai. Na ole vi ai le tua. Whamaila ina wo le solulu. So e fo ile me fa pea ona ia moli mawai. Ona ia vai atu lea. Wa nga e mai. Ia le tangata tino ese lea nga ia te ia. Au tala no kulele. Matu atu lo na loto i le atu. Sa vali me al tangata lea. Fusi ia te ia. Whamelan tala. Ina ua o foi. Na o va ai te o se meu tele va ai momoai. Se tangata sili lo na lofa. O tele i loha momoa. Fa mole mole. Fa sino ya chao. Po fele meu te mawai le lofa le. Fa maltala missionale le. O na o Yesu a te mawai. It's no one that will give you this peace that I have. But the thing that I have, or the one that I have, I can give it to you. And with the one that saved me and loved me, you can have it. You can have him too. It's all about him. In your situation, just praise God. You don't know what I'm going through. You don't feel what I'm feeling now. It's unbearable. But I tell you this. I do not know. I don't understand you. But Joseph says, now I don't know what to do, but my eyes is upon you. Because no one can help me but you. Wherever you're listening from, I'm telling you this. This is not about a church. It's about a person. And his name is Jesus Christ. You can run until you cannot run again. But your God, the loving hand of God, will follow you throughout life. Because he has a call upon your life. For you have a purpose and a reason to live. The reason is to be with him
and love him more than anything. There was a song that I heard, I'd rather have Jesus than silver and gold. I'd rather have him than anything that I can hold. It's only him. If this king knows how to go where the helper is, I tell you, I can only show the way. And the way is Jesus Christ. Because it says, I am the way, the truth, and the life. There's no other way unto the Father but through him and him alone. And for you this year, I don't know what's holding on, what's there for us, for you. But I know one person that understands your tomorrow, and that is God and God alone. And you, if you can put your trust in him, despite our situation, but aligning ourselves and position ourselves according to the word of God and the promises of the Father, we will be able to have a wonderful journey this year, 2025. Can you stand with me? There's nothing else, but we can shout for the rest of our life, calling upon the name above all name, and that is the name of Jesus. Hallelujah, Father. Just look up to him, step out in faith, and hold on to the anointing that God has for each and every one. Let's just walk with him this year. Hallelujah, Father, we love you. Hallelujah. Starts to pray. There is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name
Shout Jesus from the mountain, Hallelujah. Jesus in the street, Jesus in the darkness over Pe wao ya tia. Ala tala tatulolo tolo tua. O ainga. O mai masani ya tolo le tausa. Lo yele tali le leo Kristo Yesu. O ya tali me uma. Hallelujah. Jesus in the street, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name. Jesus, shout Jesus from the mountain, Jesus in the street, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name. Jesus, shout Jesus from the mountain, shout Jesus on the mountain, Jesus in the street, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name. Jesus. Tula yo au ya tia. Tala no atu ele tua le tuas. Wala tala tama yo ia. Ila la upo e la fo. E mama la mo ele ne tausanga. Wa ya fola fola. E te lua ofa tasi ma lo tua. Lo tua le mo mo lo tua le mo le mo. Lo tua le lo ya le au la va le au te ta ya te oi. Falala ya te oi. Na te whaua ya te oi. Na te whamanuia ya te oi. Lei se whea e whaia e whilo le langi. E ma whaia le tua na whale o ngā ina. O aro i ele mana matati e lona ao. A si e o ao ya teia. Tala no atu ya teia. O alo whawhawhonga le tua ya te oi. Si atu ao lau whanau lo mātou wa tua. Mātou whape atu ya te oi. O na oi ale tali o le nei larolangi. Na oi le tali o le nei wholaunga. Awa oi le tua o me uma. Na e whaia me uma. Ia te oi wa oi te pule me uma. O mātou balau ia te oi mātou whape atu. Mātou te le ma whaia sa mea ai le nei tausanga. Au whasangsanga atu mātou mata ia te oi. Awa oi lo iei le mātou whasosoi. Oi le mātou la veai. O e te avea I mātou lo mātou le ie. I le isi tausanga. Awa o e te atu whatasi ma o e le atuole. Te mātou te whape atu ia te oe. O le vi inga ma le vi inga e whamanuina o e le atua. Ia te a te oe. Tu whatasi leo ao. Ave saupati a te ia. Hallelujah. Your name is power. Le suave sili Your suave name malaba. is healing. Your name is love. Break every stronghold. Break every stronghold. Shine through the shadows. Shine through the shadows. Burn like your name. Hallelujah. Your Hallelujah. Jesus.
patia teia. Pati malanga via oile tua. Via oile tua le. Alanga malelo tele. Alanga malanganga tangata manu malo. Hallelujah. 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 Sila yo ao ya teia. Patai upole nei tutalo le afaya mo tato le yelo watua. Si atu lo lima ya te oe. Lo tangata le mo oe. Faya lo finanga. O le nei tau sanga. O la usavalia fatasi ma oe. O te le mafaya. A o oe mafaya. Te fatu tua ya te oe. Fa moi moi ya te oe. Te li tonu ya te oe. Awa oe le tua fa maoni. O le tua le lei. O e lava o le tua le vavau. Se io o le fa vavau. Anga le lei mai. Tato woma oe le nei tausang. Ina ia oe le tua totas. O la upati fa fitai le mo oe. Fa tele sa upati a teia. E tele foi nana toi fa foi ia. Ele ingalo ia Iosefatu. Pale nua iutana toi fa foi le vi inga le tua. Whiangia ila nganga le tua le ana iei ufa perfitanga i le tuaso. Ma iau mai le tali le kalesia e fa pena foi lo tangatu. Te fa foi lau vi inga ia teie. Mai fa peat se te ufunga la au le moe. Te foi malolo tua malie. Awa oe wai whaia Sauniga, awa oe wai whaia le linga, oe whaia suinga. Ilo ola matsoifu. Hallelujah. Lord.
whasangaia o mātou mata ia te oe. Wana oe le mātou whamoi moe. Oe le mātou lavea ila nei tau sanga. Oe te iala i o mātou hala lo mātou watua. O le whamanua o le whane tanga ia te oe le lo mātou watua. Angale lei pia mātou tau mawai. Wa au muli au la ua fio lo mātou watua. Whane au ngā ina ngā lue ngā le fili lo mātou watua. Aia mātou alanga ina le manu malo. Awa we fo ia ala ia te oe keriso. O le mātou pati whawhitaile ia te oe. Te whatele sau pati ia te ia. Mai ia tunga watu ia te oe. O vi inga. Manu mamanu. O le whamanu oe. Ai ala langa fantasi le whanau malo le atua le ne tuasa. Amen. Pai te wina o koe tasi lo atolu. Alanga lea lo walanga lea. Pai tau tino ai lo manu malo le ne tau sanga malau samalinga lea whai nei. Pai te wina o koe tasi lo atolu. Alanga lo le oe, alanga le o tele ma te toa whai pese. Tasi lo atolu. Alanga loa. Yeah! To God. One more time. 1, 2, 3. To God. Turn around and hug somebody and say, God loves you. When we are. Yeah. Siva, I am.
me